Tus no yog Tij Voos na, yog uas Tij Kaus Loos tus tij laug kiag. Ces qhov no kuj hais rau zam txim thiab yawg tij kuj ho mus raug lus me ntsis tau muaj plaub tsib xyoos no ces hnub no kuj yog thawj thawj hnub uas yawg rov qab los. Ces Hlob Kaus Loos thiaj li rab pluas mov no ua kev zoo siab txais tos yawg thiab ho ua kev zoo siab qhov niam phov nyuj twm zoo rov qab los thiab na. Tsuav txhob dhau hnub no, hnub no peb laj tos. Tus ntxhais tias xws li txiv ces caim mus lawm tsis rov los, txiv mus ces tib tsis rov los, niag xav tias kawg lam muaj ib hnub txiv rov los li koj los, es yuav qhia tias lub tsev no yog peb ntsuag txiv, tab sis tsis muaj hnub tias txiv rov los. Tuaj mus ces mus lawm tiag tiag, peb txwm txiv lub hlub peb kawg tab sis mas txiv muaj hmoo txiv mus lawm tsis tau lub tsev, koj mus los koj mus muaj hnub mus rov qab muaj hnub los, ces wb tsuas tsim tau lub tsev no xwb. Koj txhob xav tias lub tsev no tsis yog koj lub, lub tsev no puav leej peb lub. Wb niam ntxawm wb tsuas tsim tau lub tsev no rau peb sawv daws nyob xwb, hnub no los txog los tag nrho cov phooj ywg puav leej zoo siab tos txais koj ua tib si, cov kwv tuaj sab qaum teb, tuaj sab khib pib xeb, thiab cov kwv nyob hauv no coob leej coob tuaj rov tias koj yuav los thiab niam kuj mus kho mob los koj mus koj tsis paub peb nyob no ces peb pheej ciab pheej tuaj. Tus dhau ntawm qhov tuaj los kuj muaj, tus dhau txoj kev txom nyem los kuj muaj. Tej zaum koj nyob rau hauv koj xav koj txom nyem tshaj peb tab sis peb txom nyem tshaj koj. Koj ib leeg thiab muaj tus saib xyuas koj, koj xav koj txom nyem tab sis koj tsis paub peb nyob rau no peb txom nyem tshaj koj. Es koj los txog hnub no lawm tod seb koj xav tias koj yuav ua neej zoo thiab ua neej phem ntawm koj xav. Tag nrho cov phooj ywg no txhua txhua tus tuaj saib hais tias koj los tus tij laug zoo li cas, ib txwm tsis muaj tij laug zoo, ces koj los twb tuaj tos txais koj coob. Los koj cov muam thiab yawm yij no puav leej tuaj tos txais koj huv tib si. Es zoo siab hnub no koj los txog lawm nkag saib koj tus niam ntxawm tus kwv. Yog tsis muaj koj ntis cov kuv los pom muaj lub pom niam, muab tas koj mus pem txoj plaws yog sawv tsis kuv twb tsis txawj ntis los niam tsis txawj hais plab thiab. Yog tias tsis muaj koj lawm, ces kuv los pom niam nej sawv daws thiab, yog muaj koj thiab koj txhob txhob mus, nej yuav zoo kuv tiag thiab. Es txhob quaj, koj twb tsis tau vaj tau tsev zoo los kuv tij kuv tsis xav cas na, kuv xav tias thaum koj mus rau teeb meem thiab, nws yog kuv ib tug kwv, yog ib tug kwv kiag thiab, thaum koj rau teeb meem lawm ces kuv mus nrog nws nyob tsis khum. Tau plaub, nyob kuv tsis khum ces wb ces niam peb sawv daws na. Nws pem tsev kha, txawm mus kha, nws mus xeem tab sis mas wb sib sib hlub kawg. Ces hnub no ces koj yuav los thiab niam, kho mob rau ces nws tuaj quaj txheem khuam tuaj thiab cov niam ntxawm thiab lawv tuaj los saib lub tsev. No lawm tod ces hais koj cov me nyuam koj tsis ua phwj kuv los phwj koj, ua phwj koj cov ob tug me nyuam na, xws li Qav thiab Ej, ces cov hauv pw li no xwb. Es zoo siab mas coj koj mus nrhiav cov phooj ywg, phooj ywg ib tug txhua txhua tus, tab sis mas kom kuj neb tau kawg coj koj mus noj mov tag los muaj ces peb mam sib tham yom. Zoo siab. Es tau tseem hnub no lawm, es tau kuv na. Coj tij laug los saib tsev. Kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, thov zam lub txim pub na, peb pab kwv tij txiv tub peb tau, los sis peb cov kwv tij tau sib ntsib ces ntev ntev tij laug ncaim peb kawg nkaus, ncaim tau ntev kawg nkaus, peb sib ntsib ces peb ho poob lub koob hmoov ntsis los sawv daws zam lub txim pub na. Has lus twg tom tej tom qab qhov twg sab qeg sawv daws tshwj xeeb yog cov coj loj coj ua, sawv daws zam lub txim pub na. Cia sab no mej yuav zam lub txim pub peb hab mej yuav caum peb mus ntxiv na, ces caum peb mus saib saib no peb yuav ua peb thiab lub ngas no rua nas hab rua tij laug ob tug txiv na, muaj yeej qhov tus mob, muaj yeej tus mob ces na rov qab lug vaj lug tsev qhov tij laug tau txog li ntsis tij laug ho rov qab lug tsev los rov qab lug nrog peb nyob lawm ces sawv daws ho lug saib peb lub neej peb zoo li cas hab na, tus caum peb hab na. Peb cov zaub mov ces peb npaj tiav tag na. Cov no yog cov laj na, no yog laj ho sob. Cov no nws yog qhaub toob na, nws yog qhaub toob na, khoom vam na, khoom vam ces yog qhaub toob. No yog zaub ntxuag laj. Cov no yog laj, tsis yog laj tsis, kob ib pas, cov kob ib pas. Ntawm no yog thoj duj qhaab, cov nqaij npua, pob txha npua. Lias nkawd thoj qhav kaij na, no na. No yog ko taw qaib. No yog pas piaj vam, ntses qab, ntses qab zib. No yog mov xwb. Peb muaj li no lawm xwb na, peb cov zaub mov nws ntxim qab kawg. Ua hauj lwm ib hnub no thiab tsis tau noj mov tshaib plab kawg li. Peb cov niam tsev thiab cov phooj cov ywg tuaj deb deb tuaj thiab. Cov npawg Zeb Khab nkawd tuaj puag pem Xeev Khuam tuaj ho, npawg Kij lawv tuaj puag pem Pha La Vej tuaj thiab. Kwv Ntxhoo thiab kwv Hlis nkawd los ho tuaj puag pem tuaj thiab na, pem Loob Xas tuaj thiab. Ces peb cov, yog cov xib hwb lawv tuaj thov Vajtswv rau hlob Kaus Loos nkawd tsev neeg thiab. Ces peb coob coob kawg, peb ob peb leeg, peb yeej ob peb leeg kawg li na. Zaub mov no xaj tuaj xwb ces lawv yeej npaj tiav tiav tuaj li no ces peb cia noj lawm xwb os, peb cia npaj noj xwb. Yog sij hawm no ces kuv mam li yees me ntsis rau nej thiab cov phooj ywg sawv daws tau saib na. Nyob deb deb nej tsuas tau qhov saib xwb, peb nyob no ces peb cov phooj ywg peb muaj noj muaj haus los nej tsuas tau qhov saib thiab nej tau qhov pom xwb, nej txhob xav li cas cov phooj ywg thiab cov me niam tsev txhua leej txhua tus thiab cov tsoom saib sawv daws na. Txhim no mas muaj zaj tshaj plaws li. tuaj ces tsis txwv tias koj nyiam lawv ua li puas li xav nyob. Ua li yuav ua no ces Sib ntsib na, sib nco sib ntsib, kuv li hais niam pawg lug lug txhob xav cas. Tsis yog peb ua cawv, ces peb ua cawv, tej npias los ib phaij peb haus peb tau haus. Koj txiv, koj twb tias koj so ne. Kuv so, tsis muaj npias ne. Peb haus lawm, nej sim rau peb thiab pab tau thiab. Yog sib sib tso dag. Lo hais tias xeeb los txhob los, yeej tus mob lawm, tij laug los yeej tej ncauj li los peb muaj yeej ces peb thiaj li ua dej ua cawv tsis mas yog tias nej sawv daws nyob ze ces yeej cev lub npias rau nej haus li ntawd tag, tab sis mas nyob deb lawm ces peb haus no los sawv daws haus rau peb. Yog ib tug thawj, tus thawj neeg na. Tus thawj neeg ntawm kuv lub tsev. Tus thawj neeg. Tsis yog, tus thawj neeg es mus thawj lawm na. Tsua yeej tus neeg tso dag xwb na, tej tsua tsis yog neeg dag thiab na. Ces peb yuav noj mov lawm na. Ua loo tias kom peb sawv daws noj mov no ces peb yuav pais noj mov lawm. Tav no sawv daws tshaib plab lawm thiab, tshaib plab lawm thiab no ces peb pais noj mov lawm. Cov phooj ywg ces Peb noj buffet ces peb daus li no xwb na. Peb daus li no ces peb tos queue. Kwv Hli los daus mov noj, xyov Kwv Hli daus puas tau mov noj li os. Muaj tus neeg siab zoo no daus, yog tsis li. Kuj muaj tus daus thiab, tsis nqa mus ces tsis nqa lub tais no xwb ces muaj tus daus tod los li. Xyov tsis paub tias xyov nyiam noj yam twg los li ces daus los ces noj xwb. Siab no na. Tej mas kuj tsis nkag siab thiab. Txog lub sij hawm peb noj mov los yog tias noj mov thiab, siab neeg nkawd thiab. Tab tom los tos queue no na. Tos queue rau mov noj. Ntsa zoo. Koj txiv, koj txiv. Noj ib chim tso mas. Tab tom nrau mov na. Muaj hmoo los nyob xyu tib kas. Koj nrau mov ntau tsawv tab sis xam las kuv tias kuv tuaj noj mov laus li no ces kuv ua tsaug no tsis tau li no. Yav tag los. Yog nqaij, Txiv, koj puas paub tias cov ko yog mas Fab Laj na, noj nqaij thiab mas. Tej no noj puas tau. Tsam npog zeb tsis xis na. Kob ntses, kob ib pas koj txiv. Kuv tus txiv mas maj tshaj plaws na. Cov no mas yog laj. Txawm tias thiab me no yom. Cov no, tau kuv xav tias yog tsis noj ces txhob noj, noj ces txawm noj kom tau. Tsis, koj txiv ces koj do lub tais mas. Do lub tais os. Kav liam, kav liam koj tsis nrau nej pob txha sib khwb yam nqaij li na. Ua, muaj khoom vam nrog ua ib tib si mus ntag. Sawv daws nrog peb noj thiab, txhob xav cas na, tsuag tsuag dag, txhob xav cas na. Kuv tus txiv nws nyiam tso dag xwb na, txhob xav li cas cov phooj ywg, nws yeej yog ib tug neeg nyiam luam zem li no xwb, nws tsis yog tias ua saib tsis taus leej twg los yog hais tias lam tau lam ua yom, tab sis mas nws yeej yog neeg nyiam nyiam tso dag ces nws ua tau ib nyuag nchav zog lawm. Tej tug nyiam nws ces kuj ho nyiam, tus tsis nyiam ces lawv kuj ho tsis nyiam nws thiab, tab sis mas nws yog ib tug neeg nyiam tso dag tso luag xwb os. Nej cov ua phooj ywg los yog cov niam cov txiv tag nrho, cov nkauj cov muam txhua leej txhua tus, nej tsis txhob xav li cas rau nws thiab os. Wb niam txiv txawm tias ua qhov twg tsis yog thiab ua qhov twg tsis zoo los thov nej zam lub txim pub thiab na. Ces kuv coj nej los saib peb li no xwb, muaj sij hawm ces kuv mam li thaij rau nej saib dua. Es hnub no kuv coj nej los ua dog ua dig no xwb los thov nej zam lub txim pub thiab os. Peb mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm tshiab los yog peb mam sib ntsib dua lwm kiv video tshiab na. Es kuv yuav mus noj mov thiab ces peb sib ntsib li no xwb os. Ua tsaug ntau ntau rau tsoom saib sawv daws na.